Steiermark, da bin ich her. Grüß dich zurück zum Kampf gegen den Reaper Teil 2. Wie du siehst, am Kampfplatz hat sich was Weiteres eingeschlichen und wir werden uns nun darum bemühen, hier hinzukommen und alles vorzubereiten. Wie du siehst, es ist jede Menge Prominenz wieder unterwegs. Kurzen Augenblick. Wo haben wir denn unseren Süßen? Da ist er. Damit mer en gleich sehen, wenn mer en brauchen, wenn mer en wollen. Okay, schleichen wir uns jetzt einmal dort zum Ort des Geschehens. Ich muss aber offen und ehrlich gesagt sagen, die sowjetischen Maschinen haben einen weitaus besseren Überblick als wie die schwedischen. So, jetzt locken wir en Reaper her. Das ist der nächste Teil des Plans. Und vor allem habe ich in der letzten Aufnahme oder in der ersten Aufnahme einen Fehler gemacht. Zeige ich dir dann auch gleich. Komm her, ich brauch die da. Du Pfeifen. Au! Ah Gott. Oh oh. Oh oh. Okay, das hab ich aus dem ersten Teil gelernt. Grünes Gas. Scheiße. Okay. Kurz nochmal alles herrichten. Ich hab was vergessen. Zwei Dinge. Einen Platz zuweisen auf 7 und die auf 8. Ich habe mir so halbwegs eine Taktik zugelegt. Brauchen wir. Brauchen wir. Viel Platz hab ich eh nicht. Oh, da geht's jetzt schon rund. Reaperchen, wo bist du? Die kleine EMP-Zelle nehme ich mit für Elektrolyt. Okay, da sind sie beschäftigt und da sind sie beschäftigt. Sehr geil. Ah, da haben wir die. Okay. Da haben wir die selbstklebenden. Passt da. Komm, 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 schalt dich wieder an, Hansch. Beide haben's die gleiche Angewohnheit, beziehungsweise beide haben die Eigenschaft, dass sie sich selber heilen. Ah Gott. Verschossenes Potenzial. Ich hab's euch gesagt, wenn's ist, hol ich mir die sowjetischen Maschinen auch zur Hilfe. Das hab ich schon öfters gesagt. Und heut ist's soweit. Und ich hab dieses PVG 90, dieses experimentelle, hab ich ausprobiert. Das is ja eine Überwaffen. Bist du Moped? Na, Auto. Na, du hast sei Schutzschild aktiviert. Das war verschossenes. In der ersten Aufnahme hat er mich gekriegt. Er. Nur wie versprochen, ich hol mir die Sowjets zu Hilfe. Sehr gut. Der Plan geht voll auf. Die sowjetischen Maschinen schaff ich allein. Da brauch ich eam net dazu. Grünes Gas, grünes Gas, in Deckung. Bitte was? Ja, jetzt glaub ich's aber dann. Hast du das jetzt bitte gesehen? Die hören sie ja, auch gut zu wissen. Und wie gesagt, mit die Luchs selber hab ich so noch nie viel zu tun gehabt. Wart einmal kurz. Acht. Na. Drei. Ich weiß, ich bin ein fauler, feiger Hund, aber warum soll ich mir das Leben selber schwer machen? Blöd war ich. Und im ersten Kampf gegen ihn is sehr viel schief gegangen, aber mit mir net. Aber wart einmal, ich wollt das Fernglas wollt ich auf da dabei her tun. Natürlich hol ich mir den Loot vom Sowjet. Das kannst du sicher sein. Ah, die Waffen is sowas von überdrüber. Geh Scheiße. Boah, wo hab ich jetzt a schön gekriegt? Geh nimmer mehr auf einer sowjetischen Maschine. Weil was anderes kreucht und fleuchtet da nimmer umetum. Mal da in den Norden. Voll geil, das hätt ich, ja, im ersten Teil is es leider net gegangen, war ja keiner da von die Scheißer. Oh. Ich bin so dumm. Was? Vor 2 Minuten red ich noch zwecks dem grünen Gas, gell? Mhm. Gott, der war mit seinem Schutzschild. Der Eumel. Ja, schaut aber auch schon relativ 7. 58 %, Alter! Was hat's da unten jetzt? Warum schleicht sich der? Vielleicht wird's heit sogar was, dass ma den Reaper besiegen. Schauen ma mal. Ja. Wenn der Reaper glaubt, er kann sich mit seinem Schutzschild behaupten und seiner Druckwelle da, dann werd ich mir auch helfen. Mit die sowjetischen Maschinen. Was er kann, kann ich auch. Komm, komm, komm. Komm, komm, Baby, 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 komm. Es is immer so deppert. Der dürft verbuggt sein ein bissl, ha? Das Problem is, dass ich meinen Charakter net auf Scharfschütze gelevelt hab. Her damit. Braucht ma nix. Aber auf was schaut der grad? Weißt was? Wir werden ihm jetzt einfach eins vor den Latz knallen. War der da? Ja, 70 Raketen hab ich mit. Ich rechne mal damit, dass ich halt alle aussekranala. Oh. Kruzifix. Ah. War das jetzt ein Treffer? Net. Na, war keiner. Scheißen. Jetzt is wieder sein Schutzschild aktiv, da brauch ich net viel machen. Boah, das war die beste Idee des Jahrtausends. Wie gesagt, die sowjetischen Maschinen krieg ich allein hin. Weißt was, hol ma ihn auch dazu. Au. Drecksau. 137 panzerbrechende. Er kummt schon. Alter, was für a dummes Schwein war denn das jetzt? Er wahrscheinlich, ne? Na wurscht. Panzerung, Raketenwerfer Nummer 1 weg. Raketenwerfer Nummer 2 weg. Alter, die Waffen is so über. Ja. Genau. Oh oh. Grünes Gas. Weg, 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 weg. Mädel in Deckung. Boah. Alter, das macht ja mit den sowjetischen Maschinen ja gleich noch mehr Laune. Alter, was für ein bizarres Schwein war denn das? Du? Boah. Ah, jetzt hat er sein Schutzschild wieder an, der Wapplerhäs da. Die Waffen is so über, über. Jetzt hab ich das Schutzschild. Is aa in Ordnung für mich. In der Zwischenzeit. Gummi, die EMP-Zelle und die Granate nehmen wir mit. Und für die Klauken die Muni, wenn wir brauchen, irgendwann einmal. Einmal mit seinem Schutzschild, das feige Schweindel. Mit mir net, kein zweites Mal, sag ich da. So, Wolf, du lässt mich in Ruhe, ich lass dich in Ruhe und wir zwei kämpfen gegen einen Reaper. Wenn der Gute glaubt, er kann sich mit mir anlegen, dann hat er sich geschnitten. Au! Na klar, jetzt geht wieder alles auf mich. Ihr Weichbirnen. Shit, jetzt kann ich net viel machen. Greift mich was von der Seite an. Hunter. Wo is der eine Wolf? Is der schon abgepascht? Anscheinend, gell? Da bleibst du. Dummes Stück Dreck. Boah, irgendwas hat jetzt neben mir eingeschlagen, aber gewaltig. War das irgendwie da wieder ein Hunter unterwegs, oder was? Und ich hab ihn net gesehen? Natürlich auch sein kann. Und der Wolf hat sich jetzt geschlichen, ne? Na, er kommt zurück. Das ist gut. Das ist sehr gut. Du Trottel! Entschuldigung meine Ausdrucksweise, aber ich bin grad ein bissel mittendrin statt nur dabei. In diesem ach so tollen mechanischen Einerlei. Da fresst's alle miteinander. Herrgott! Ich muss nur immer wieder auf sein Schild, auf sein Druckwellen aufpassen. Sehr gut, Wolf. Du bist der Beste. Der beste Mann am Feld. So. Jetzt gehen wir wieder um aufs experimentelle BVG. Heilen uns einmal wieder zurück. Boah, das wird, oh, 41 %, da bist du ja bescheuert. Bist du narrisch, der Hund halt was aus. Aber schau dir das an. Was hat er jetzt verloren? Hat jetzt seinen Treibstofftank verloren? Schau, wirklich. Wir werden uns jetzt einmal. Ah, schau, wo sich der Wolf konzentriert, schau. Der konzentriert sich aufs Maschinengewehr und auf den Flammenwerfer oder Raketenwerfer. Weißt was? Ich hab eine Idee. Jetzt gehen wir in Reapersaurus. Warte mal. Wo ist denn der Raketenwerfer? Oder das Granatgewehrl? Da ist er. 60 haben wir. Und dann zeigen wir noch einen. Super, Kenny, du bist so gut. Ich will nur mehr auf diesen einen Fuß gehen. Jetzt wird's geil. ziemlich scheiße. Ja. Mädchen. Jetzt is der Wolf aa hin. Egal, dann komm her, Alter. Nur mehr wir zwa. Irgendwas erwischt mich da permanent. Aber ich hab den Übeltäter noch net ausfinden kennen. Ja. Ich will nur mehr auf sein einen Fuß gehen. Schauen wir mal. Wir werden jetzt umbauen. Jetzt hab ich eine Idee. Wir werden den Reaper jetzt ein bissel beschäftigen. Und zwar Folgendes. Ich brauch dich und dich. Haha. Du Knalltüte, mit mir net. Jetzt herrscht einmal Ruhe im Karton. Wo is er denn? 35. Du, ich würd sagen, jetzt rennt der Amok, ha? Der Alte. Was tut er denn jetzt? Der Fuß, der rechte is es, is jetzt eine potenzielle Schwachstelle da. Wart noch, Junge. Ich hab noch ein paar Schmähs auf Lager. Diesmal kommst du mir net aus. Das ist eine gewaltige Waffe vor allem. Boah, is die Waffen laut. Sei's drum. Ich wollt die Explosive einmal nehmen. Schauen, ob was, wie viel. Nein, das is die falsche. Wo is er denn jetzt da? Sehr gut. So, Junges, jetzt knall ich da einfach an vor den Latz. Na, funktioniert der Schutzschild nimmer, ha? Ich glaub, jetzt hammer en dann bald, ha? 24 Prozent, da hammer jetzt aber gewaltig was runnergeholzt. So, Mädchen, kuschel di da einer. Boah, Drecksau, Entschuldigung den Ausdruck. Was ruft der da? Okay. Also nein, die kann ich da net nehmen. Da verursach ich mir mehr Schaden als wie am Reaper selber. Pustekuchen, Hunde suchen. Uah. Danke, ihr Deppen. Okay, jetzt ruckelt sich das Spiel dann an. So, und jetzt widmen wir uns ihm wieder. Allzu viel dürfte ja nimmer da sein von ihm. Sieben. Ja, ja. 24. Ja. Geh in Deckung, Mädchen. Boah. Da is das laut. Bist du narrisch, da haut's mir die Ohrwascheln da ni. Und wer hat wieder net nachgeladen? Ich. Da war noch irgendwo ein Hund. Wo is der? Okay, der Reaper is fertig, jetzt weiß ich sich nimmer anders zum Helfen, ha? Hey! Eine Gesäßanalyse brauchst du net machen. Sicher net. So, dann können wir uns jetzt wieder dem Reaper widmen, ohne Hund. Wo is denn der? Da schaut's so aus, ha? Junge, du wirst schon langsam langweilig mit deinem grünen Gas, ehrlich. Und mit deiner Druckwelle da, was du da immer nimmst, keine Ahnung, is doch mir wurscht. Ja, das hab ich mir gedacht. So. Was tut er jetzt? Ich dät sagen, dem Reaper gängen die Ideen aus, ha? Weil er jetzt nur mehr mit die Dings zum Helfen weiß. Du kleine Potsau. Na, wart na. Sag, weiß sich der nur mehr mit seim Gas zu helfen? Anscheinend. Kurzen Augenblick bitte, jetzt hab ich ein bissel den Plan verloren. Hab ich da noch irgendwas dabei? Also die is leer. Da haben wir noch ein bissel Explosive herinnen. Na, diese scheiß Hitboxen in diesem vertrottelten Drecksspiel, ehrlich. Diese Hund, wo kommen denn die alle her, bitte? Klar. Ich brauch halt die Muni zwar net, aber wurscht. Junge, jetzt wird's schon langsam langweilig, dir sag ich's. Kruzifix. Leichte Überforderung. Schau, Kruzifix. So. Neu aufstellen. Gebt's mir kurz 10 Minuten, bitte. Jetzt is der schon verpackt, oder was? Kruzifix. Jetzt ist das ganze Spiel schon verpackt, oder was? Oder ist das normal? Kruzifix! Wo is denn die depperte? Wart mal kurz, ich muss da neu aufstellen. Das is alles a Schas. Dich tamma auf zwei. Dich tamma auf drei. Und dich tamma da her. Wo is die Drohne? Mir jetzt wurscht. Diese Hunde, Alter. Nervtötend bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag. So. Das schaut aus wie von Schlachtfeld. Was war denn das jetzt schon wieder, Kruzifix? Ja klar. Ich weiß nicht, auf was ich mich zuerst konzentrieren soll. Auf die Hund oder auf ihn? Gott. Gusch. Der mit seiner... Lass was Neues einfallen, Alter. Kann's doch nicht sein. Erst bannt sie die Hund, du kleine Mistsau, du. Ah Gott, da, sag das. Danke für ein wunderschönes Effektfeuerwerk. Wenn er nicht so zucken tät, Alter. Ah, okay. Nicht nur, dass du feig bist. Na ja, gut. Haben wir ihn ein bissel in Bedrängnis gebracht, den Alten, ha? Na ja. Gusch. Halt's Maul. Jawoll! Looten. Ghört alles uns. En Reaper machen mer zletzt. Jetzt gehn mer do mal alles durch, nemmen alles mit und den Rest verarbeite ich dann. Jawoll! In unter einer Stund hammer'n jetzt gschafft. Also alles in allem hab ich jetzt braucht knappe 2,5 Stunden. Okay. Voll geil! Ich nemm jetzt mal alles mit. Und aussortieren tu ich später. Entschuldigung für mein Wutanfall da vorhin, wie ich ghenkt bin. Aber das kann net sein, dass du in dem Spiel bei jedem scheiß kleinen, verreckten Winkerle hängen bleibst. Das kann net sein. So. Ich weiß, du bist selber schon neugierig, was mer kriegen, gell? Weißt du was, wir machen zuerst die Großen und den Rest hol ich mir nachher. Die Hunter bieten eigentlich aa immer relativ gute Sachen. Ja, okay. Sehr gut. Ah, da oben is noch. So, wir schnappen uns zuerst erm. Na, erm hammer schon auseinandergenommen, gell? Der Reaper ist besiegt. Der Reaper ist, wirst du nicht mehr gleich mit. Der Reaper ist besiegt. Mit Hilfe der Sowjets natürlich. Ich hab's ja gesagt. Ich hatte es ja schon mal gesagt. Wenn ich die Chance hab, dass ich mir die sowjetischen Maschinen zur Hilfe nehmen kann, dann werd ich's aa machen. Ja. Gell? War voll, voll geil. Na, hat mir jetzt echt gefallen. Bis auf die Szene da hinten. Alter, so viel guten Loot, was mer jetzt wieder kriegen. So, was hast du zu bieten, Junge? Nix. Naja, wurscht. Nehmen mer alles mit. Uah. So. Kompensator für Faustfeuerwaffen. Schön, her damit. Wird zwar nie einbauen, aber was man hat, das hat man. Ich nehm's eher für Ressourcen, so wie Elektrolyt und so en Schas. Okay, Baby. Da hinten liegt noch ein Hunter und ein paar Looks. Voll geil. So. Den Hunter noch und dann schnappen wir uns den Loot des Reapers. Oh. Her damit, komm her. So, Reaper. Jetzt nemm ich die noch auseinander. Schnappen wir da noch den Rest. Dann anhauen. Hammer scho. Oh. Bist du deppert? Was is dann des? Exosuit. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Bist du deppert? Wow. Herrlich. Cool. Ob i jetzt uff die Schnelle gegen en zweiten Reaper antreten würd, des muss i halt immer überlegen. Außer er spawnt ma woanders, wo i glei e bissel mehr Deckung nutzen kann, weißt? Ah, herrlich. Wart emol kurz, mir müssen e bissel was wegschmeißen aa, gell? So, da. Ah ja, e bissel was. Des tun ma weg. Da sin ma soweit durch. Und da hammer unsere eigenen Waffen. Da hammer jetzt zwa davon. Ja, was machen ma jetzt mit de zwa? Weißt was, eine kenne ma zerlegen für etwaigen Loot beziehungsweise Ressourcen, was ma brauchen könnten. Passt. Ah, herrlich. Gut, ab zurück in einen von unseren zig Millionen Unterschlüpfen. Zurück nach Bauernhof Steinhager. Und in der Zukunft wird's eh schon, wie in einem von die Videos erwähnt, weitergehen. Ich glaub, letzte Woche Sonntag. Und ich werd das Video in der Videobeschreibung verlinken, dass du es nochmal anschauen kannst, wann's is. Der Rest ergibt sich dann, wenn ma soweit sin. Zwa experimentelle braucht ma net. Von dei. Da nemm ich lieber Titan und Tungsten. Ja. Nemm ich zwa, wie du siehst. Also, hat sich so gesehen net unbedingt rentiert. Passt. Ich wünsch dir was. Danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast jetzt e bissel e Gaudi dabei gehabt bei dem Scheiß. Auch wenn ich mich jetzt geärgert hab wie e Anser. Und wir sehen uns in einem von den nächsten Videos wieder, gell? Ja, e gute Stund hab ich jetzt gespielt. Sehr gut. Bis zum nächsten Mal und ja, das Spiel ruckelt schon wieder. Naja, irgendwas ist schon wieder im Argen. Baba dabei.